Anggiat Tuhan, asa anggiat gabe togu haporseaon. On ma padimudimu hamu di bagasan tangiangmu, asa songon na tarsurat di Josua bindu 24 ayat 15. Alai anggo ahu dohot donganku sajari, Jahowa do joloannami. Pos do roha ni parhalado ni hurianta, ruas ni HKBP Sibintu-bintu. Tangiangkonnami, boanonnami do hamu di tangiangnami, asa anggiat gabe huaran situluon di tonga ni masyarakat, lumobi ma nang. Songon on pe gabe tangiangkonnami pasahat hami tu hamu, ias ma rohamu manjalosa. Molo tung pe borhat hamu tu tano parserahan. Didok na tua-tua, napuran tarutan rangging marsiranggongan. Molo tung pe badanta padao-dao rap dohot keluargamu, tondinta hot antong marsigomgoman. Peraturan di huria. Songon nangkaning ma hita di Purbasan. Rata-rata dia maju tinggi otik. Dia mau butuhkan cincin. Aku kenakan cincin ini di jarimu sebagai simbol kasih dan kesetiaanku. Aku berjanji selalu setia kepadamu dalam suka maupun duka, di waktu sehat ataupun sakit, di waktu kaya ataupun miskin, di waktu muda maupun tua. Demikianlah janjiku di hadapanmu, Tuhan Allah. Tuhan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, asi ma roham sian hamu di nasida na dua. Anggiat ma holongmi na gabe ojahan di hasatiaon ni parhorasan nasida. Asa marsidondang asi ni roham dohot hadengganon ni holongmu di tongatonga ni rumah tangga nasida. Anggiat ma marojahan jala holan marhaposan tu Ho rumah tangga nasida. Asa gabe tiruan na denggan do nasida tu angka na humaliang nasida. Sai pargogoi ma nasida gabe rumah tangga na sai tongtong marsaor dohot hatana. Asa tutu dihangoluhon nasida rumah tangga ni angka na porsea di portibi on. Sai parhobas jala pajahat ma nasida di parsaoran ni angka na porsea di goarmu. Asa marmulia goarmu di portibi on. Ale Tuhan, sai asi ma roham. Ramoti ma donganmi on di bagasan pangkaholongion. Pargogoi jala uduti ma nasida saleleng ni ngoluna. Jala ramoti ma nasida laho manjamothon pardongansaripeon nasida. Di bagasan asi ni roham, marhitehite Kristus Jesus Tuhanami. Amen. Tatangiangkon ma be, tatangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroro ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa unibasa na malus. Pasahat hami ma sian na nilehonmi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti asa umparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim. Asa umtanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami. Asa na girgir hami mandok mauliate tu Ho. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap hita mandok di tangiang Bapanta i. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, geser, Bang. Geser, Bang, geser, Bang, geser, Bang. martua, dipasada holong ni rohanta i. Sai tongtong marsianjuan, sahat ro di na laho mate haduan. Ahu nama di ho, ho nama di ahu, hita sauduran tu dolok tu toruan. Ho nama donganku mengkel da ito, ho nama donganku tangis hasian. Hupasahat ma tu ho sudena na adong di ahu, ondi ho na, ondi ho hasian. Sada ma hita na dua, dipasada holong ni rohanta i. Sai tongtong marsianjuan, sahat ro di na laho mate haduan. Sada ma hita na dua, dipasada holong ni rohanta i. Sai tongtong marsianjuan, sahat ro di na laho mate haduan. Ahu nama di ho, ho nama di ahu, hita sauduran tu dolok tu toruan. So ma ho sian haposoon, hot ma ho di hatuaon. Sadari on manjalo pasupasu sian Tuhan i di gareja i. Borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rap tangiangki. Di na dua Mewakili sude sian keluarga suhut on. Tulang nami, tulang nami Tamba. Tulang nami Tamba, dohot nantulang, ro nantulang. Masuk, boy. Mauliate ma di tulang nami, langsung masuk ma tulang nami. Si Global lebih. Mauliate ma. Molo dung do sae dijomput parmafer, dipaiduphon aek sitiotio, tuson ma anggo parumaen dohot hela, hita suhut on sahat jongjong hita sahat tu tua ni ulaonta. Nang soal i ma nga sae be sian tulang nami tu hulahula nami na nambangan, baen hamu ma tulang hulahula, horas pir, doa. Iya. Terima kasih lah, Sar. Mati. Pamas ma lan sada ma tau bisa dia masih. Horas ma tutu. Gabe ma mulak hita tu tulang-tulangta. Jadi, nang angka raja na liat na lolo, parjolo hami mangido sangap tu hamu saluhutna andorang so huondolhon hami na laho manortor. Molo tung pe hami na mamulai na laho panortoron ni ulaonta, i ma ulaon ari na uli ari na denggan on. Ai songon nidok ni natuatua, tangan do botoon, jarijari sampulu, jarijari marsiganjangi, tong pe hami jongjong dison on hami parjolo hasuhuton na laho mambuat tua ni gondang nami. Jumolo ma hami marsantabi di hamu amanta raja dohot inanta soripada na liat na lolo. Di siala ni i, hami do panjodoi hami songon dia di panortoron nami. Paduahon tortor sipitu ama siborongborong. Patoluhon tortor boru sude dohot simatua ni boru nami. Paopathon manortor ma paradaton. Las mangihut ma i sipintupintu parik sabungan pintu bosi. Seksi huria, pendidikan, kesehatan, peternakan, pemerintah setempat dohot aparatna, arisan na marsurupan. Molo tung pe adong di angka dongan sahuta nami na adong na diihuthon ni hasuhuton bolon nami, boi do tong mangihut di selanjutna. Baru palimahon manortor ma muse hulahula bona ni ari, Sitanggang dohot Sinaga, bona tulang Tamba dohot Sinurat, hulahula na marhahamaranggi, Simbolon, Manuru, hulahula naposo, Panggabean, Hutasoit, Nababan, Sitompul, Pangonophon manortor ma tulang nami Tamba, sekalian ma dohot tulang sijalo tintin marangkup dohot tulang rorobot. Baru parpudi ma i ma hulahula nami, hulahula ni Alambangan Pasaribu. Tarsongon i ma annon partording ni partortoran nami. Molo tung adong na hurang lobi, marsitiro-tiroan hita, Amang Raja. Tua ni ulaon ma hami hasuhuton paranak dohot boruna. Di siala ni i, baen ma jo gondang di hami, gondang mula-mula dohot gondang somba-somba, ala asa marmula gabe dohot horas di hami saluhutna, di na marhahamaranggi, sisada hasuhuton pomparan ni ompu nami Ompu Tuas Situmorang. Baen gondang mula-mula i, Amang. Mauliate ma di bapa nami, denggan jolo i hobi pangidoan nami. Gondang liat, asa liat panggabean, liat parhorasan di hami saluhutna na marhahamaranggi. Gondang liat ma hita tolu hali. Mauliate ma di pande. Diparumaen do di anakkonnami. Lumobi di sisada hasuhuton. Amang pandenami di siala ni las ni rohanami. Asa tarida las ni rohanami tu anak dohot parumaennami. Baen ma jolo gondang parumaen i. Asa dimeme hami di las ni rohanami di anak dohot parumaennami. Baen ma. Di hamu raja ni hulahulanami, dipasahat hamu partingkian on tu hami pamoruonmuna. Mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa i. Dipatulus Tuhanta do sangkap ni rohamuna, lumobi ma sangkap ni tulang naposonami dohot nantulang naposonami, di na manjalo pasupasu pandongansaripeon sian tongatonga ni huria i. Antong, Di hamu tulang nami, parjolo sidohonon nami, selamat berbahagia ma di hamuna. Lumobi ma di nantulang nami, asa sihut diampak sihut dijual ma nantulang. Siboan samak, siboan tua, di tonga-tonga ni keluarga ni Sitohang secara khusus, di tonga-tonga ni keluarga ni Situmorang secara umum. I ma pangidoan nami. Raja nami, molo hudokkon hami pe hata nami on, ndang na mamasu-masu hami manang na pasahathon hata umpasu tu hamuna. Alai dalan ni tangiang nami, dohonon nami ma, asa tubuan laklak ma tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Asi ma roha ni Debata di hamu pengantin baru, ditongos Debata ma hamu, di hamu anak na sangap, boru na martua, donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Jadi raja nami, molo pe tung songon parjongjong nami pargellengonmuna, las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna. Di na naeng ro hami mandapothon hamu raja nami, molo pe tung pengantin manang na tahalashon di tingki on, na boi sipasahaton nami laho mambahen las roha ni tulang naposo nami dohot nantulang nami. Mangido sangap hami tu hamu, mangido maaf tu hamu angka raja ni hula-hula nami. Adong ma tingkina di angka halehetanna, ro hami manompa-nompa hamu angka raja nami. Jadi didok natua-tua, molo poltak gula-gula di marsinondang tu toru ni Tao Toba, nunga jongjong hula-hula, ro ma boruna manompa-nompa. Alani i amang pande nami, marborhat ma hami manompa hula-hula nami on. Baen ma di hami gondang somba i, baen ma si Talasari ma baen amang, songon na mantap. Ro hami manompa-nompa hula-hula nami on. Baen hamu ma amang. roha ni badan, las ma roha ni tondi. Tangiangkon hamu rajanami, tu angka tingki na naeng ro, gabe na huula hami sinur na pinahan. Asa di ulaon marharoroan na uli, tung sanggam, tung tongam hami mandapothon hamuna raja ni hulahulanami. Jadi, songon i pe parrohanami, ba, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita, sidok boti ma hami raja ni hulahula, i pe hupasahat hami ma tu hamu, asa urupi hamu ulaonta. Mauliate ma di, mauliate ma parjolo di Tuhanta, mauliate ma di hamuna raja ni pamoruonnami. Di na ro hamu manomba hami. Tung las situtu do rohanami manjalo di haroromu. I ma di na ro hamu manomba. Mardongan hepeng ringgit sitio suara, tung marbungabunga do dibaen hamuna tangannami di siala ni amangboru. Tangiangnami do pangidoannami tu Ompunta Debata. Asi ma roha ni Ompunta Debata. Gabe ma na niulamu tu sinurna ma pinahanmuna. Asa di marganti dibaen Ompunta Debata marlipat ganda ganti ni na binahenmu. Di siala ni amangboru. Nunga ro hamu manomba hami hulahulamuna. Rade ma hamu disi, ro ma hami manabei-nabei hamuna raja ni pamoruonnami. Jadi mauliate ma tulang. Andorang so ro dope hamu rajanami. Las ma rohamuna. Baen ma parmusik, sebenarnya dong boleh. Purbahagia sian Bogang, boru nang bere pe. Di bagasan tingki on, di na marlas ni roha hita. Ala dung tamba biangbiang di hita. Di pahompu nami boru anak ni musuh. Asi ma tutu roha ni Amanta Debata. Sai ditambai ma di hita hahipason. Silas ni roha tu jolo ni ari on. Molo tung songon i pe nangkining di pahompu nami, na boi tarpasahat hami tu hamu, ndang suda purung, ia sangkot jadi badia. Molo tung songon i pe sibahenon nami, las ma rohamuna bona suhut. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Gabe jala horas. Jadi, on pe parmusik nami, asa ro hami masih bisa dohot hami martidol, baen jo bah na malo nami. Musik na tusi nami, tusi. Mauliate ma di acara songon na pasahathon tumpak, manumpahi bona na Sitobolon, jumolo sian hasuhuton Sitobolon mandok mauliate ma di pomparan ni ompunta na sian bona pasogit, sisada hasuhuton hita na sisada ulaon, tung songon i pe. Panjalo nami pangalashon nami di haroromuna, dipasupasu Tuhan ma hita saluhutna na marhahamaranggi. Pomparan ni ompunta na gabe i. Mauliate. Ni hami, sisada hasuhuton na mambuat tua ni gondang, anak dohot boruna di siala ni. Dipulihari ma gondang nami tu ari gondang, baen ma amang gondang hasahatan dohot gondang sititi. Mauliate ma di hita. Baen ma amang. Nang arisan, hombar di joujou ni bona ni hasuhuton na partingki on. Marhite di hamu bona ni hasuhuton, masuk hami marhite gokhon dohot joujoumuna. Parjolo hita marmauliate tu Amanta Pardenggan Basa, siala asi dohot holong ni rohana na mangiring hita saluhutna. Boi do hita marhahipason sahat tu partingki on. I ma marhite di ari na uli di bulan na denggan on, i ma jalo pasupasu pardongansaripeon di anak dohot boru ni hurianta i, sidohonon nami nang tangiang nami, asa anggiat ma tu joloan ni ari on boi nasida gabe situbuan anak, gabe situbuan boru, marhite tangiangta saluhutna, asa anggiat tu keluarga na berbahagia nasida tu angka tingki-tingki na naeng ro. Sian hami marhite, sian hami seksi saluhutna, rap do hita sisada. Ala mamereng hita tu tingki dalam hal on, sidohonon nami asa saluhutna. Anak pe antong di hamu liang riris, boru liang torop, donganmuna i sahat saurung. Emma tutu. Tutu asa tangki ma uluan angka denggan jala marege. Tubu ma anak na marsangap di hamuna, borumu parmas jala pareme. Emma tutu. Tutu asa manortor hami di hamu, asa manortor hami amang na malo nami. Gabe amang, gabe. Asa sehat julu na mula-mula, sehat julu mula tompa. Baen damang gondang mula-mula, laos patudu damang ma tu gondang somba. Jadi mauliate ma amang pande nami, andorang so dijou hami gondang mangaliat. Mungkin ala ro pasahaton ni. Asa baen damang ma gondang mangaliat i, asa mangaliat hami laho manabi-nabi anakhonta apala di tingki on. Mauliate ma. Baen ma amang, baen. Maksud songon i nangkiningan i laos masuk do saonari sa. Hombar di angka dos ni rohamuna i do i saluhutna. Tung songon i pe na boi hupatupa hami di hamu sitorang keluarga saluhutna. Las ma rohamuna tu angka tingki na naeng ro marhite tangiang nami saluhutna. Nuaeng pe tutu asa simpulon nami ma, sipulanta ma di gondangta. Nuaeng pe amang pande nami, sahat sungkun sahat tu. Ndang jolo alusan nami amangboru, amang raja. Boi do nian tulang, ndang pola masialusan alana acara on. Disi do gabe marganjang-ganjang tingkinta, molo gabe mese masuk. Las ma rohamuna amang tu sitio-tio. Baen ma amang, baen ma. Hamu nangkin Simbolon. Ahu dison naeng jongjong, ima hulahula na marhahamaranggi Manurung. Gabe, gabe tulang. Jadi di hamuna laenami, ibeberenami, tarlumobi di pinompar ni amangboru nampunami Ompu Sihodik. Ya. Songon na tarido ahu. Pingot laengku Ompu si Josep dohot ibotongku. Las ma rohamuna. Lae, angka ibeberengku, hamu na marhahamaranggi, laengku na ro sian Mogang, hubereng mansai uli, tala denggan. Baen ma tulang, pas-pas i ma, pasahat na pola bere ilum na tol. Sai sahat ma i tu berenami ate da, dohot laengku. Ima berenami di apala tingki on. Dison hami jongjong Manurung, ndang pola marhahamaranggi angka hulahulamuna saluhutna. Gabe ma jala horas, hupasahat ma, jalo ma amang Simbolon sian dongannami sian hami hulahula marga Sinaga. Saluhutna hulahula. Naeng ro ma hami naeng marsombat, naeng ro ma hami manonton di rokkomuna on. Manang songon dia pe, amangboru. Ate, dos ma rohanta ate, ala mamereng tingki, asa unang antuari mandalani jam. Husulak jam 1. Ate, langsung ma ate. Ba, abrani dia tu marga Tamba. Mulai ma jo tortor ni tulang. Oke. Ala na marga Tamba hami hulahula di galian nami on. Saluhutna. Baen ma jo amangboru.